Inni a'udzubika minar rihil ahmari, waddamil aswadi, wadda'il akbari. Itu aja doanya. Jadi, Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari, waddamil aswadi, wadda'il akbari. Siapa yang membaca, kata Rasulullah, doa ini, maka dia tidak akan kena stroke, termasuk kanker tidak kena itu. Karena nanti ya'ti bi akhir zamani min ummati, kata Nabi, nanti di akhir zaman umatku itu akan banyak kena penyakit ini. Stroke ringan itu banyak yang kena. Karena itu adalah rihil ahmar, angin merah. Tempatnya itu sebenarnya biasa di belakang pintu dan di dalam WC. Makanya ko engka tau buang okko WC itu jarang salama. Itu. Makanya sebenarnya itu masuknya sudah asar. Ini tuh ampai orang tua kita, tomatoatta di Tanah Bugis itu, ya ko mabbuka pintu ki ko pura massempajang subuh, kalau buka pintu, itu dia biarkan dulu angin pertama itu berhembus. Jadi engka tu angin mabbusu cica, dia tidak kena itu. Kapan kena itu, itu yang bahaya. Di situ biasa orang kadang ini yang bengkok kalau kena itu. Itu rihil ahmar. Jadi makanya ilmu itu sebenarnya dari dulu diajarkan. Cuma sekarang banyak orang Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yang saya hormati dan saya muliakan Kakanda Kepala Dinas sekaligus beliau adalah Ketua DD. Insyaallah, semoga Allah berikan keberkahan dalam hidup beliau. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Camat dan Pak Lurah, beserta para alim ulama, tokoh masyarakat, juga kakanda sahabat. Luar biasa jadi protokol. Sebenarnya mohon maaf, saya bukan kiai. Mohon diluruskan, kiai itu berat. Saya cukup, hanya di Bugis, yati di Ogie, tau panritana Ogie itu makkedai anre gurutta. Iya ku yawana iyaro makkedai gurutta. Itu pun gurutta sudah berat. Jadi, itu. Ya. Jadi, seluruh jamaah, para hadirin dan para imam, di sini ada beberapa ulama kita dan ibu-ibu yang sempat hadir, alhamdulillah. Mabbicara Ogi ka ya? Bicara Ogi ka. Kita kajian sitongenna ye berat. Nasaba wettu tinroi. Ceramah pura loro itu maraji-raji, nasaba sebenarnya di sinilah sunnahnya kita tidur. Nabi itu sunnahkan tidur itu sesudah duhur, mengistirahatkan tubuh. Tapi dimakruhkan imonrinna assara'e lettu mangaribi. Diusahakan aja tatinro imonrinna assara'e lettu masuk waktu isya. Nanti sudah isya baru bisa. Sesudah subuh itu juga sampai duha jangan. Magai, engka siddi lasa yang paling berbahaya yang disebut dengan rihil ahmar. Rihil ahmar itu adalah salah satu jin yang bisa membuat orang kena kanker dan stroke dan mimisan. Makanya Nabi Musa itu pernah kena. Nabi Musa mau pernah kena sampai jatuh dari kursinya. Kemudian cucunya Rasulullah Husain itu juga kena. Sampai 3 hari tidak bisa bangun. Itu keluar darah segar di hidungnya. Kemudian Rasulullah itu berdoa supaya itu disembuhkan. Dan datang Jibril membawa obatnya. Itu dengan tiga doa. Jadi hanya tiga kata. Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari, waddamil aswadi, wadda'il akbari. Itu aja doanya. Jadi, Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmari, waddamil aswadi, wadda'il akbari. Siapa yang membaca, kata Rasulullah, doa ini, maka dia tidak akan kena stroke. Termasuk kanker tidak kena itu. Karena nanti ya'ti fi akhir zamani min ummati, kata Nabi, nanti di akhir zaman umatku itu akan banyak kena penyakit ini. Stroke ringan itu banyak yang kena. Karena itu adalah rihil ahmar, angin merah. Tempatnya itu sebenarnya biasa di belakang pintu dan di dalam WC. Makanya ko engka tau buang okko WC itu jarang salama. Itu. Makanya sebenarnya itu masuknya sudah asar. Ini tu ampai orang tua kita, tomatoatta di Tanah Bugis itu, ya ko mabbuka pintu ki ko pura massempajang subuh, kalau buka pintu, itu dia biarkan dulu angin pertama itu berhembus. Jadi engka tu angin mabbusu cicak, dia tidak kena itu. Kapan kena itu, itu yang bahaya. Di situ biasa orang kadang ini yang bengkok kalau kena itu. Itu rihil ahmar. Jadi makanya ilmu itu sebenarnya dari dulu diajarkan. Cuma sekarang banyak orang melupakan. Kemudian makanya sunnah tidur sesudah duhur. Makanya ko maccarama ka nangka matinro tidak masalah. Silakan. Mau tidur silakan ya. Begini, iyaro sitongenna okko agamata, Bapak Ibu sekalian, maderri kati ya makkeda, idi na tau maupe ladde. Tapi iyaro Nabitta engka ciddi paddoangenna agak berat sebenarnya untuk kita. Agak berat itu karena biasa de nirulle tarima, padahal iya sisenna ro hakikatna agamae. Doanya Nabi itu, "Eh Puang, aja tapabelaiyangnga ummakku pole okko ridi. Iya ko de naddeppe lokko ridi dalam keadaan senang, maka taulirengnga dekatkan kepadamu dalam keadaan susah." Ini satu doa. Jadi, onro tanrena ro Nabitta, aja lalo tapabelaiyangnga ummakku pole okko ridi. Iya ko de nulle maddeppe'e karena kesenangan, maka dekatkan dia dengan susah, dalam keadaan susah. Inilah yang ditafsirkan ulama tasawuf, makkeda, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasadid." Iya ko musukkuruki pappedalle'ku, utambaiyakko. Tapi narekko engkau tidak bersyukur, maka ketahuilah azabku itu amat pedih. Sederhana. Iya ko nalengngi pappenyameng Puang Allah Ta'ala, na de to massempajang, pasti akan ada bala. Akan ada. Nalengngi pappedalle Puang Allah Ta'ala, na de disukkuruki, pasti datang bala. Karena itu doanya Nabi. Tapi setengahnya bukan bala. Itu adalah nikmat dalam bentuk yang berbeda. Idi tomi makkeda musibah, padahal sesungguhnya itu adalah nikmat. Karena untuk umatna Nabitta de nagaga balakannai. Itu tidak diturunkan bala untuk umatnya Rasulullah. Makanya sampai hari ini saya selalu tidak sepakat kalau ada orang mengatakan Palu kena musibah. Sebenarnya itu bukan musibah. Orang yang kena likuifaksi itu, Pak, itu mati syahid. Karena orang yang tertimbun reruntuhan itu, itu mati syahid. Orang yang mati tenggelam itu mati syahid. Coba. Jadi, itu cara Allah. Makanya, ini penting sedikit saya sampaikan begini. Kadangkala dalam keluarga, biasa di makanja lakkaitta, makanja beneta, di dalam rumah itu kasih sayangnya bagus. Kadangkala kita lupa sholat. Lupa zikir, lupa dekat. Kadangkala monroki manontong, asik manontong, asik jalan-jalan. Semua warung didatangi. Iya, rekreasi terus, tapi lupa waktu sholat. Maka biasanya, Iya ko makkiro pasti ada bala muncul. Kega? Biasa suaminya selingkuh. Iya. Kenapa? Nanti dia bangun sholat tahajud kalau suaminya selingkuh. Engka pa masalah. Kadang anak itu ada yang nakal, padahal kita sudah doakan. Makanja niasa batewe, tapi kadang anak itu punya masalah. Sebenarnya itu cara Allah memanggil kita kepadanya. Ini yang kadang orang lupakan, Pak. Gitu. Jadi itu monro hakikatna. Apa macanri pi lakkainna nappa massempajang, "Subhanallah, subhanallah." Ya, baru berdoa, baru sujudnya lama. Atau engka painrenna melo nawaja nappa massempajang sunat duha. Biasa begitu. Maka itulah doa Nabi, "Ketika umatku tidak bisa datang ketika engkau panggil dengan nikmat, maka panggil dia dalam keadaan susah, supaya dia tidak jauh darimu." Pangillauanna Nabitta, "Aja umpabelaianga umatku." Coba. Cuma harus dipahami supaya kita tidak stres. Iyana napahangi tau panrita, nakkeda de tu gaga, gaga poleki tania pammase. Semuanya itu adalah nikmat. Cuma ada nikmat dalam bentuk yang menyakitkan. Kadangkala, Pak, doa itu nanti khusyuk ketika sakit. Makkeda gurutta pahakikae, kega sitongenna musukkuruki maliwasengnge atau messoe? Madekkae atau tidak haus? Iya ko iyaro musukkuruki messoe, berarti kau tidak bersyukur. Karena nikmatnya bukan pada kenyang, tapi nikmatnya makanan ada pada saat lapar. Magi ko to mappuasa, satu hari tidak minum, namo wae putemi, itu dirindukan, menantang betul. Padahal ya ko de to mappuasa kadang cari minuman lain. Nanti nikmat betul ketika kita haus. Makkeda tau panrita, kege musukkuruki. Mestinya haus yang disyukuri. Nasaba tidak akan nikmat minuman narekko de to madekka. Sebenarnya situ. Jadi ini hakikat-hakikat sederhana. Tapi nanti saya akan masuk, mudah-mudahan tidak memberatkan. Nah, iyaro ku ilalenna agamata, memang Nabi itu ada beberapa doanya, tapi ada satu memang tidak diterima. Yang pertama doanya Rasulullah, "Aja tapalamperi umuru'na ummakku." Umatku itu jangan terlalu panjang umurnya. Makanya likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in, kata Nabi. Antara 60 70 tahun. Engka dapi 100 tapi jarang. Ko engka tau 100 taung umuru'na maderri megangi pattujunna naiya napajama-jamanna. Ya ko tania pangonroang cau monroang alena cau tuo. Kadang-kadang begitu. Iya. Kenapa? Nasaba namo madosa naseng Nabitta, de to namega, de to nametta madosa. Ko umma'na Nabi Isa sampai 900 tahun, sampai 400 tahun, iya ko madosai itu dia berdosa sampai 400 tahun. 300 i taung madosa. Iya umma'na Nabitta, iya ko 70 mi taung umuru'na, iya ko boto i, Pak, paling matanre 20 taung boto napaja, Pak, de nanulle lari iya tu. Yang begitu. Jadi itu doanya Nabi. Sederhana sekali, Pak. Aja namalampe umuru'na ummakku, namo tassala, de to nametta. Kemudian dia tidak lama dihisab. Coba. Kemudian jadikan dia terakhir. Makanya umat terakhir, kalau umatna Nabi Isa, iya ko icalle ko laleng kuburu, sampai hari ini masih disiksa. Coba. Ini nih, iya pammase nalengi Nabitta. Kemudian, menjelang wafatnya Rasulullah. Ini ada ilmu di sini, Pak. Menjelang wafatnya Rasulullah, wettunna narasaka peddina sakaratul maut, itu dia sudah minta. Nasaba nabi-nabi terdahulu, umma'na nabi-nabi maddioloe, ada itu sampai yang pecah. Sampai tulang-tulangnya patah. Terangkat dari lantai kemudian jatuh. Keluar darah segar di hidungnya. Itu perihnya sakarat. Tapi untuk Nabitta, umma'na Nabitta, wettunna naalami Nabitta yasengnge sakarat, Nabi minta, makkutana ku malakul maut, "Wahai malakul maut, makkuaga peddina narekko mucabui nyawana ummakku?" Makkedai malakul maut, "Ini yang paling lembut." Coba. Pada miti dottoro itu. Ya ko Pak Beca mittama itu dok bani jarum. Tapi kalau Pak Bupati yang masuk itu digosok-gosok dulu, lembut, baru pelan-pelan didorong itu. Ya begitu kalau disuntik. Tapi aku tahu biasa, alamat, toddo banyak. Malakul maut pun begitu. Makkedai malakul maut ini yang paling, saya sudah paling hati-hati. Saya tidak ingin kalau engkau sakit. Rasulullah mengatakan, "Tunggu dulu malakul maut, saya minta satu. Berikan saya kesempatan. Saya ingin memohon kepada Allah. Sininna peddina sakaratul maut e, passiddiangengnga lokko aleku, supaya umatku tidak merasakan sedikit pun." Itu pangilloanna Nabitta. Pasipulungeng manenna peddina amateangengnge iya pattanggung, supaya degaga lokko ummakku. Dan itu tidak dikabulkan oleh Allah. Nappa makkeda Nabitta, "Talengngi pammase Puang ilalenna. Ko mesti semua kematian ada sakaratnya." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Podangngi Nabi Muhammad, peddina sakarat e mancaji passussu dosa ri sesena umma'na." Makanya ko engka imang melo mate na tellungesso madang, aja takkeda imang aga je iya. Itu sudah dibersihkan sebelum dia masuk ke yaumil akhir. Engka tu biasa, Pak, paboto sanre-sanre mi na mate. Sehingga menerima masyarakat desa kada kega salama. Engka imang, woi, tellungesso ipamadang, pura si mainga, mabuk si, masessa si, sampai keringatan, maderri ni di makkeda, "Aga je imang na de na salama?" Kan biasa begitu. Di situ di alam malakut itu pernah terjadi. Dan itu bertanya, malaikat bertanya, "Magi iyaro tae Puang tasessai na tau kanja?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wala memenni atassalanna ko lino, sehingga dia datang kepadaku dalam keadaan tidak ada lagi dosa yang dia bawa." Itulah hikmahnya sakarat. Tapi engka tau, Pak, maka ja sipa'na. Tapi wettunna melo mate tenang-tenang. Santai saja kemudian meninggal. Makkedai Puang Allah Ta'ala, napodangi malaikae, "Saya balas memang seluruh kebaikannya, supaya matu matteru bamani tama ranaka." Itu. Dan di sinilah kita salah memahami kadang biasa masalah ketika nampak di dunia. Makkeda desa kada kega salama. Hanya ulama-ulama kita itu memang betul-betul, Pak. Istilahnya memang ada kajian-kajian khusus itu yang penting kita pahami betul dalam kehidupan. Makanya saya itu santai, agama Islam ini agama santai, Pak, setonganna. Aja tamasessa, jangan terlalu, tama ki ranaka, ndak. Ada juga berkahnya orang bodoh itu, Pak. Ketua tu barakahna tau bodoh. Makanya itu, Pak, pemerintah itu sudah capek-capek. Iyaro pemerintah capek-capek, pekko carana mengentaskan kemiskinan. Tapi orang miskin itu santai di warung minum kopi. Iya. Aduh, coba ya. Opat di ulu ni pemerintah rapat tatellungesso pekko carana iya kemiskinannya supaya diselesaikan. Engka yo ko warung alena minum-minum kopi, mappelo sanre-sanre. Dia santai saja itu. Pemerintah sudah pusing, dia masih enak. Begitu. Ya. Makanya hidup ini kadang begitu, Pak. Itu nakkeda gurutta, makanya ladde nyameng nyawana itu. Orang bodoh juga itu ada bagusnya, ada berkahnya. Magai, iya matu ko sori monri ni tene, mamu jama ya, pada wissangi po makkeda ilara tu pada. Iya. Makanya ustaz itu bisa saja paling cepat masuk neraka karena dia melanggar apa yang dia tahu. Iya, kan begitu. Jadi makanya saya selalu mengatakan enak-enak sekali melihat itu masyarakat yang di pinggir jalan. Itu tidak ada beban. Itu enak sekali. Dan itulah kehidupan yang sesungguhnya. Kita kadang itu disetting-disetting apa, oh, ini jadi masalah. Kemudian saya masuk sedikit ke hakikat. Iyaro idi rupa tauwe babu, aga nalengi Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi watakkale. Sumberna eppa. Makkeda te biasa sulapa eppa. Angin, api, tanah, sibawa wae. Makkeda, magi pe na de napita? Itu sudah menyatu. Makanya kongka tello, tarigu, mentega, sibawa golla, lai balender, mancaji roti. Kan begitu. Tedde gollana, tapi dia larut di dalam. Begitu juga empat unsur ini. Tapi unsur api ada, iya ko to macai, macella maneng alele, macella mata. Panas tubuh, itu adalah unsur api. Dari situlah lahir dari unsur jin. Tapi ketika kadang kita itu merinding, sampai bulu-bulu itu naik. Itu kadang orang tidak paham, Pak. Ruh itu kalau dekat, itu hati-hati. Makanya ulama-ulama yang kasyaf itu kita perlu hati-hati. Ulama-ulama kita di sini banyak dari Mangkoso, ada dari Sengkang, ada dari Bone. Ulama-ulama kita itu luar biasa. Susah diikuti itu, Bapak. Saya selalu itu hanya minta bertawasul saja sama ulama-ulama. Ilmu kita ini tidak apa-apanya. Tidak apa-apa, karena mereka itu dapat ilmu berkah. Kita ini ilmu logika. Nah, makanya watakkale. Kemudian, iyatona tu napakkeaseng tauwe. Makkeda ko massempajangi tauwe, tettong, roko, suju, tudang. Kaya miro sempajang to? Tettong, roko, suju, tudang. Iyako tettongi makkeda alipu. Iyako rokoi makkeda huruf ha. Iyako sujui makkeda huruf dal. Iyako tudangi makkeda huruf mim. Mim sujud, duduk adalah dal. Alif, ha, mim, dal. Bacanya Ahmad. Itulah Muhammad. Kan di situ. Jadi, iya tiasengnge sempajang Ahmad, niga iyaro Ahmad? Itu adalah Nurun Muhammad. Makanya watakkale tu ulu mim, aroe ha, pinggul mim, ajewe dal, tulisannya Muhammad. Iyatu sempajangnge Ahmad, watakkale Muhammad. Iyanatu nakkeda aga massempajang, kegai sempajang. Tapi mega tau makkutanangi, namole na de to nisseng. Ini yang kadang. Bapaknya Ruh itu juga Ahmad. Iyanatu nakkeda ya Aba Barruh. Nasa aba ambo'na Ruwe Nuru Muhammad. Ambo'na watakkalewe iyanatu ko lino. Maka iyanatu ampai engka yaseng rahasia iyanatu Nuru Muhammad. Iya matotu yaseng Ahmad, iya matotu yaseng tau. Itu. Iya matotu sempajang. Ini begitu. Iya mana moto itu, Pak? Dan itu satu saja. Makanya tangan juga ini kan begini. Alif, lam, lam, ha. Makanya okina Allahu. Ini kan garis tangan. Delapan, satu. Kemudian delapan, satu. Satu, 18, satu, 81. 18 tambah 81 itu 99. Itulah asma Allah. Iya mana moro. Itu sampai ko engka mana tu ko takkalewe, Pak. Dan tubuh kita ini sebenarnya lafaz. Ini kan begini. Kemudian majelloki. Ini kan Muhammad, Allahu, alif, ini juga ha. Itu sebenarnya. Konek semua itu. Iya, nana guru itu panritata riolo. Hanya tadi pagi itu saya bicara mengatakan bahwa ternyata ulama kita dulu itu aplikasi Islam itu sampai masuk kepada benda. Jadi, tania bab pemahaman, tania bab pangkaukang, tapi namo benda dia Islamkan semua. Bayangkan, Pak. Beppana ogie, aga, buronggo, barongko dari kata barakah, apang dari kata afwan. Iya. Cuma kita tidak tahu, makanya karena lidah Bugis, ya, makkedani, makkedai barakah, nasa barongko. Gitu. Al-katiri sholah, makkedai katiri salah. Al-Katiri itu kan Arab, Yaman, suku Arab, suku Yaman yang pertama masuk ke Indonesia. Itulah yang mengislamkan Nusantara. Makanya dia pakai as-shalah, makanya katiri salah. Kata al-katiri as-shalah. Al-katiri datang memerintahkan salat. Maka iyaro beppae golla yase'na, sokko yawana. Sokko itu dari kata zakat. Kan begitu. Itu orang tidak paham, Pak. Makanya as-shalah dengan az-zakat. Makanya itulah sebenarnya diperintahkan salat dan zakat. Yang perintahkan itu al-katiri. Makanya maka dia katiri salah. Jadi coba, itu dia lapaskan semua itu. Katiri, mandi, makkedai al-katiri min din. Itu bahasa Arab. Coba. Cuma dia ini ero Ogi e, Pak, itu kaya dengan ilmu sebenarnya. Ulama kita, magi bolana di Ogi e na segitiga. Pagatakna makoe. Itu naik sudut begini. Kemudian lima-lima tiangnya. Maka dia bola lima-lima. Itu lima, sholat lima waktu. Tiangnya, bahwa tiang agama itu sholat lima waktu. Engka posina bolana, iyana tu mega tau salah pahami. Posina mi bolana tuli najagai na de nasempajang. Begitu. Lette bola baru ki aga ipigau, azan di lima sudut rumah. Pindah rumah baru itu azan lima sudut, baru masuk empat sudut, baru masuk di tengah-tengahnya azan. Itu sebenarnya memberitahu, ya ko monroi bolamu akkalima tebbang. Subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Tapi iya mina bakko lette bola baru, ya ko purani de na bang. Nah, ini jadi masalah. Ini ilmu sebenarnya, Pak. Itu wali yang kasih. Tadi saya kasih tahu teman-teman yang sama-sama itu, sahabat-sahabat, bahwa ada istilahnya orang Kalimantan itu yang sangat masyhur. Makkeda iya ko purai ninu tauwe waena Mahakam, pasti rewe. Karena Sungai Mahakam itu didoakan wali. Wali yang mendoakan dan itu yang dia minta. Siapa yang meminum air ini, kembalikan ke tempat ini. Itu kuncinya, Bapak. Makanya kita didatangi langsung ulama dari Yaman. Makanya Habib di sini banyak. Makam-makam Habib. Itu harus dipelihara itu. Itu sumbunya para wali itu di situ. Ulama kita kan begitu, menyambung sanad saja itu. Makanya sempajangnge memang harus dipaham. Saya sebenarnya itu kalau sholat, Pak, sederhana sekali. Maderri ka tiap makkeda, pekerjaan yang tidak boleh kau tinggalkan memang sholat. Engka pesanna gurutta Kali Sidenreng. Kemarin saya ikuti ceramahna gurutta. Engka pesanna gurutta Kali Sidenreng. Iko paboto, iko de mulle papisaui boto, boto moko re. Iko tau kalasi, ko de mulle papisau makalasi, kalasi moko. Iko tau betta, iko betta, ko betta moko. Ko de mulle salaiwi. Iya tu ku jama-jamang ko de mulle, pokokna payoke matteru. Ko de pa mulle salasi, salaiwi. Tapi cidi bawang, sempajammu aja lalo musalaiwi. Iyana de to musalai sempajammu, musalai maneng matu tu masalai mupigaue. Iyami ko sempajammu masalah, matteru ko tu masolang. Itu coba pesanna gurutta. Pak, magi memang sahabat Nabi ada begitu. "Ya Rasulullah, saya mau masuk Islam, tapi de pole papisaui minungnge." Maka Nabi tadi marigaga tamano. Kan begitu. Apa iya namakanja na sempajanna pajani minung. Iya namakanja sempajanna paja makalasi. Apa to dengkero sempajangnge makampara nasa aga melo nasa te. Maka pas sempajang bami na makalasi. Teddeng itu. Ini makanya sholat jangan tinggalkan. Ya nanti sampai, Pak, sampai hari ini saya selalu mengatakan, de sempajangi. Loki mabbere jama, ko meki amang. Iya miko massempajang cadidiki itu, hai, sipanrasa-rasaki. Pak, iya ko dapat tellumi atau miti tarima. Nappani itanaiki langsung, yo poko mabbere jama ki, mappamula imangnge jo itanai. Imonrinna imangnge akan ditanya, iya ko makanjani itu napaccio-cioni ko tu. Makanya disuruh merapatkan saf. Kenapa pahalanya jamaah itu besar? Karena tidak kare, tale kale barakang. Biasa ki runtu sentere to. Iya ko engka sentere, 10 battarainna sibawa ciddi kega masua. 10 e. Tapi iya ko engka sentere, 10 battarainna, nangka battarai mate dua, ponri tengnga gare, tuo mopa ga? Tuo. Iya ko engka pabbere jama gimpe, ponri tengnga bawanni. Muaccipirangi, maccu manammu iya tu. Kan begitu. Itu analogi sederhananya, Pak. Makanya gurutta ko engka tau dega ko tu nakna desi saja gaga wisseng asillika bawanni ko tu. Pokokna patama bani ko tu maccipi. Iya na ruko, na imangnge ruko tono. Iya na kampa imangnge kampa tono. Itu saja. Iya. Padahal bacaan wajib sholat itu, Pak, cuma lima. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, dan salam. Lima mi. Iya mitu makkeda Allahu Akbar wajib takbiratul ihram. Iya ko roko ki na degaga tapala roko bani maringerra lao ri Puang Allah Taala ko dega tabaca. Tokko pole rokoe wajib tapi bacana sunnah. Rokoe wajib bacana sunnah. Jadi iya ko dega tapala roko bawani. Itu sepakat ulama fikih, roko bani, sujud ki sujud bawani. Iya ko sujud ni maringerra, iya ko dega tissa tapau, sujud bani. Iya ko makkeda ni Pak Ustaz, sakka bani, idi mani Puang, idi mani Puang, idi mani Puang. De na marigaga. Yang penting jangan dilepaskan. Paringerrangi mi liseriwi, wajib sujudna, bacana sunnah. Itu saja. Rogi mi ko de tabaca, tapi ko de niapala, aja lalo takkeda de wassempajang, nasaba de wissengi. Iya nengka tau makkeda de wassempajang, Pak Ustaz, nasaba de wapala bacana sempajangnge, tasuroanni lokki magguru 5 mi menne nasempajang. Iya, nasaba iya mero Allahu Akbar, Fatihah, kemudian syahadat, salawat, bere selleng, lima mi wajib. Engka ga tau okko Bonta de napala iya limaewe. Iya ko engka pata suro bani mate. Paccappu ongkoso mi tuwo iya tu. Iya. Onro gampanna. Jadi tidak ada alasan itu, Pak. Nappa nitu sampajang dega tawaranna, makkeda de ulle aja na jolo, de na cocok. De mulle tattong tudakko. Iya ko de mulle tudange liuko. Iya ko de mulle liue isara banna. Pakko bane, peneddingi bani alemu. Iya ko de na mulle pake isara olini pui mama sampajangakko, Pak, selesai memang toni tu. Makkomi tu. Jadi tidak ada tawaran itu dalam sholat. Dega co gampang itu, Pak. Be makkeda lo bani mabbere jama. Makkedai niatna, magampang. Saya kemarin ditanya, "Diji wissengi niatna sempajang to mate, Pak Ustaz, na meka to ka kasi maccio." Akkada bawani wakkatte massempajangi to mate nassempajangengi Pu Imang. Na de na mungkin salah-salah Pu Imang niatna. Itu paling mudah. Jangan bikin susah. Agama ini sebenarnya mudah, Pak. Cuma matu ko meni mabbicara fikih, wai, meki mabbicara tasawuf, wah, mammu deh. Makanya ko tau nappa magguru fikih, jalalo tapagguru tasawuf. Pak Madari itu salah-salah, nasau engka je pe isa'na bawang na, dena nasempajang. Ina tu nakada cica cuku, cica cenga na selesai. Ini jadi masalah, karena appejeppuang mi napake, Pak, itu sempajangnge tellu. Baca, paringerrang, gerakan. Iya ko baca mi bawang degaga gerakan, maka de te sikkiri. Iya ko paringerrang mi bawang degaga baca, degaga gerakan, maka de te tapakkoro, ko paringerrang bawang. Iya ko gerakan ba dega baca, dega paringerrang, maka de te gerak badan. Kan begitu. Iya paniasa sampajang ko siengkangi tellue, engka bacana, engka gerakanna, engka paringerranna. Kan makkiro, tapi degaga tau mulle passuku iya tellue he. Makkeda makanja bacana, makanja to rokokna, makanja to paringerranna degaga. Apa iya ko makanjai paringerranna, nallupai bacana. Nattaro makanja bacana, nallupai rakaatna. Makkotiha, iyanatu ampai imangnge, Pak, degaga sukku tu. Engka imang malolo maka kanja lagona, tapi de namacca maringerrang. Engka to imang, Pak, macoa bacana sabararahana. Pokokna, wairil ma'dubi alaihim waladdallin. Aga je bacana, tapi macca maringerrang. De nulle sukku e tu. Makanya ada lafaz itu yang diampuni oleh Allah. Narekko de nissengi, saya sering ditanya, "Pak Ustaz, maje nengka makkuami ro bacana, daku deje nasala, iyaro demi natuju." Pak, yasengnge sala, naisseng coco'e, nappa najama iyaro, nappa yaseng sala. Iyako makko mettomi ro nissengnge, de nasala, de tomi natuju. Karena diampuni bagi yang tidak tahu. Kan begitu. Iya mi ko idi na baca makkoro salah-salanni tu. Iya ko alena, Pak, makko mettomi ro nissengnge. Kadang-kadang kan begitu. Ulama kita dulu itu tidak pernah protes-protes begitu. Pak, makkeda iya bacana makalelle tapi paringerranna makanja. Kan begitu. Jadi dia terima semua itu. Yo po makkokko, ayo, Allahu Akbar. Ini masalah juga. Ini penting. Makanya dalam agama itu sederhana, Pak. Jangan diberat, jangan memberat, istilahnya aja ni rejjingi agama. Permudah, enjoy aja. Pada mi tu telangnge tama suruga masa maka sagena, Pak. Aja tama seleng. Idi tomi aja tu tuli melo tama ranaka. Cede-cede massikkiri, subhanallah, subhanallah, naksa. Ahli neraka. Wih, subhanallah, ibaca na tama ranaka, ya maturi baca na tama suruga, pikku yaseng. Kan kadang-kadang begini, tahlilan masuk neraka. Wih, masa la ilaha illallah, ko engka tau kapere, Pak, nabaca la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, mancaji selleng. Masa ya maturi baca na tau kapere? Tidak masuk akal. Itu agama itu sederhana, maka ya makana, Pak, sederhana saja. Sampai-sampai kan sahabat Nabi juga begitu, Pak. Engka tu, Pak, doang magampang ladde, "Allahumma ajirni minan nar." Tadi subuh saya sampaikan. Ya banna ro tabaca katellu. Makkedai naraka, iya ko nabaca umatmu Muhammad iya katellu lau tutu pintuku na de natama. Iya. Ka poleni naraka Nabitta jokka-jokka wettunna pameraja. Nita maneng isana naraka siba paccalanna. Sisenna melo massu gilingi tanae naraka. Naseng, "He naraka, engka ga wedding nabaca ummaku na de natamo koe?" Makkeda naraka, "Engka Muhammad, yako nabaca ummamu katellu atau kapitu, lau tutui pintuku na de natama." Makkeda aga? Makkedai naraka, "Allahumma ajirni minan nar." Iyanatu ampai nabacai maeng ko pura mabbere selleng, nabaca katellu, "Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar." Apa napaccioi makmunna, pada tarinna. Yako ni cadiddinna-mi. Yako engkai makkedami, "Allahumma ajirni minan nar," tania imang iyatu. Tau laiyolomi. Iya. Kenapa ada tujuh kali? Tujuh kali itu kan juga memang hadis, tiga atau tujuh. Naraka tutui pintunna, nakega melo tola tama ko tatutui di pintunna naraka. Itu. Ini kuncinya, makanya cidi matu, Pak, sempajang moki. Ya ko depa tassidakkai sempajangnge na jolo. Pak, itu passidakkai sunnah mo. Pappasempo dallemi, nalomoyami pattola abalami. Cuma memang itu sadaka menolak bala. Aja nakennapi musibah napaki be massidakka. Makanya mengatakan as-sadaqatu tadfa'ul bala, menolak. Maka magi nasileppo tota, dallena bengkele melo nala. Apa lalui celengangnge de taliseri. Kan begitu. Itu passidakka luar biasa, Pak, Bu. Makanya, pokoknya yang penting salat. Ini doa paling tidak. Engka lalo, Pak, doangeng. Puang Allah Ta'ala jamingi, makkeda, "Iya ko mubaca mui cica kossoi, iya pa jamiko isa suruga ko." Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Itu sayyidul istighfar, pangulunna istighfar. Iya ko tabaca cica kossoi tamate iya tossoi, makkedai Nabitta, Puang Allah Ta'ala jamiko tama suruga. Iya ko wenni mubaca cica mumate tu wenni, ijamiko ko Puang Allah Ta'ala tama suruga. Aga pi, Pak, namagampang ladde. Nakinri melo mate ko de nokoro. Iya ko de tamate esso mate wenniki. Iya. Makkeda malampe ero, Ustaz. Iya bannaro Allahumma ajirni minan nar. Iya ko de mo patapla iyaro makkunru tongengngi. Itu. Tapi hati-hati ki, salah teppukai. Allahumma ajirni. E Puang, tapabelaika pole naraka. Makkeda kamaki, "Allahumma dahilni minan nar," e Puang, tapattamaka ranaka, makanja siseng. Cedde tu bawang. Itu mudahnya agama. Makanya itu sebenarnya, Pak, saya begitu. Yang penting massempajangi. Iya tona prinsipna gurutta, yang penting massempajang ko jolo. Penting massempajang ko. Makanya keluarga kita suruh sholat. Teman-teman kita suruh kada sempajang moko, makkeda depa je na makanja paringerrakku. Ah, nalemoko tu paringerra matu Puang Allah Ta'ala. Na iya tu yasengnge maringerra dua rupa mo. Engka tau massempajang, naitai alena menre, engka to tau massempajang, nayakini niita ku Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iyaro Puang Allah Ta'ala lebih macawe ni ora alongnge. Berarti tau maketu nayakini alena irita ko Puang Allah Ta'ala. Nasaba memang, "Anta'budallaha ka'annaka tarahu," kasiwiangi Puammu pada ko muitai. "Fa illam takun tarahu," narekko de mulle mitai, "fa innahu yaraka," yaki banno makkeda alena mitaka. Iyanatu ipake, yako ketabbereki naitaka Puang Allah Ta'ala tetto, naitaka roko, naitaka suju, itu yang paling mudah. Engka to tu menre, "As-salatu mi'rajul mu'minin," iyatu sempajangnge merajanna tau mateppe'e. Menre isiolo Puang Allah Ta'ala nappa nasikerru ketabbere'na. Iyanatu maderri maka ita ketabbere, Allahu Akbar. Itu karena menre, maka topi tu kedo massempajang toli kedo-kedo makoe. Pamagai tuli natahang iyaro, maderri akkatellu katabbere akkeppa de namelo lettu. Magai karena iyana de nasisambu de namelo. Itu yang paling susah. Nah, begitu. Magampang, Pak. Jadi, iyaro idi, keke tapake. Keke kita pake, makkeda manyameng seddi kuero, nakkeda naitaka Puang Allah Ta'ala, iyanaro tapake. Makkeda meloka menre mangolo ku Puang Allah Ta'ala, iyanaro tapake. Idi mani keke magampang. Lalemmi nakkibuareng atau panrita nariaseng tarekat. Makanya ada tarekat yang pake makkeda enre ko, engka to makkeda, iya ki bawang no makkeda engkai. Selesai to. Kega manyameng taseddi, Pak. Menre yase. Allahu Akbar. Engka to Allah. Gampang. Sebab kade, kai Puangnge pole. Artinya dia melihat saya. Naitaka, pada kongka CCTV to kamera makkeda naitaka. Begitu. Nah, cuma engka biasa tau bantaka, "Wah, Pak Ustaz, Berarti ko makkeda yakin ke Puang Allah Ta'ala, berarti boh, ega patu Puang. Paena 100 pabbere jama, 100 to tu Puang. Ka de nakkuaro. Poda bami kaya pakku ye, ko meko missengi lo bano mala katong, bakoro. Mupennui wae, nappa mutillo ko tangana lapangangnge. Pagennai 10. Nappa ko tangassoi. Nappa mucukuki koro katong pamulangi bakoro, engka ga matesso koro yawa. Makkeda engka lette ko gale lo koro bakoro siwali engka toga. Makkeda engka to. Sappai gare koro 10 engka mana ga matesso makkeda engka. Siaga matesso nasecciddi, makkeda mapi engka ganna 10. Sederhana. Ya begitu, artinya ketika nurullah itu masuk, selesai. Iya tona tu ipake massikiri, Pak. Iya tona tu ipake massempajang. Engka to tu napake gurutta, makkeda aja mutama masigi ko tania nabitta duppaiko. Aja mutuda ko tania nabitta patudakko. Iya ko massempajang ko aja muroko ko tania nabitta paroko ko, aja mutoko ko tania nabitta paroko ko. Mega ni tas taresso ko tu. Nasaba ko carana tau mate melo parokoki. Iko carani ngara nabitta. Sebenarnya sederhana, Pak. Iya ko katabbereki makkeda makko batena nabitta katabbere, makko batena nabitta roko e, iya nabaca nabitta ko suju e, makko batena nabitta ko tudang. Itulah maksudnya aja mutuda ko tania nabitta patudang. Sehingga dalam sholat itu kita hilang, yang ada hanya Rasulullah. Begitu. Kaya mitu to. Magampang moja itu, Pak. Tau panrita itu atau tau matoa itu mitu tuli pakkalu-kalui. Itu. Engka to tu nasa sempajang teppettu jenne telluka. Biasa ki mangkalinga. Taroni podangi, aja mo tattareka. Saya kasih yang paling mudah. Itu bahasa sebenarnya ada di kitabnya Imamul Ghazali. Di kitab Ihya Ulumuddin. Cuma kalimat ini dirubah dalam bahasa Bugis, kemudian dipersulit. Sebenarnya hadis makkedai Nabitta, "Umatku adalah orang yang paling beruntung karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain." Jadi antara kebaikan itu dihitung kebaikan. Inilah yang dipahami oleh Imam Ghazali, makkeda sebenarnya mesti selesainya sholat itu harus menyambung niat dengan sholat berikutnya. Jadi, iya ko sujud paccappurengko atau sebelum mabbere selleng ko sempajang parellue, attokangngi ati muniakangngi untuk massempajang berikutnya. Iyanatu yaseng sempajang teppettu. Tapahanni? Ulangi pe makko de mopa tapahangngi. Jadi, okkogi sujud paccappurengnge, iyampai maderri mettetta. Itai illauwi untuk memminasaki jamai sempajangnge berikutna. Pada na sempajang loro. Attokangngi ati makkeda meloka massempajang assara bere jama ko masigie. Iya ko takko selesaiki batu massempajang, tallaleng na takko nakennaki musibah, kita mati dalam keadaan sholat. Nasaba kita berjalan menuju untuk sholat. Ya, makkiro, iyanatu nangka tu istilah makkeda, iyatu sempajangnge okkomi pallawangenna. Megani tau makkeda, "Weh, pallawangenna." Ini kan jadi masalah karena ndak paham. Sederhana ladde tu, Pak, kalimat e. Dan itu hadis. Imamul Ghazali juga menulis. Ulama Bugis membahasakan sederhana, tapi marejjingi pahang nasaba de napapahangiki. Asau manu paigere, napa wedding mutarima itu. Ah, ini jadi masalah. Itu. Iyanatu yaseng, Pak, sempajang teppettu. Nasaba magai? Kunci dalam agama, narekko engka tau mannia melo pigau deceng, itu sudah dicatat kebaikan. Kalau dia berjalan menuju ke situ, itulah orang hijrah menuju kepada sholat. Jadi, iya ko mate koro pallawangenna, berarti mate ri allalengeng sempajang inonri mate. Jaji de namate pallawangeng, mate sempajangngi. Iyanatu nakkeda, okkui onro tinrona monro mate, dia mati syahid. Okkui galungnge mate, dia mati syahid. Okkui jama-jamanna mate, dia mati syahid. Karena dia sudah niatkan, kemudian pahalanya tidak berhenti. Namo mate tuli jala to pahalana, magai? Purai manniat melo massempajang, tapi Allah takdirkan cabut nyawanya, pahalanya sampai hatta yaumil qiyamah. Begitu. Iyanatu nakkeda, namo mateka jokka to pahala sempajakku. Itu napake. Memang hadis, Pak. Cuma marejjimmi na ipakkalu. Makanya saya tuh, Pak, sebenarnya selalu minta petunjuk, mudahkan, mudahkan supaya bisa masyarakat paham betul. Apa iya ko tareka na melo tu tuli bahasa marejjingnge, mapeddi uluki. Makkeda lettu memang ko nappa jokka, aja mujokka ko de mulisu, ah. Jamaah, istilah-istilah begitu toh. Lettu memang ko aja nyampe jokka. Patarala memang i balu-balumu nappa ko mabbalu. Aja molli ko de natarala. Model kan mappaddi ulu mana? Aga ni yaseng. Nanappai melo yelli na makkada aja molli ko de natarala. Sebenarnya dari sini. Pada lettu memang ko nappa jokka, bismillahi tawakkaltu alallahi, la. Engka tu hurupu la e kan makkoe. Kan la begini. Baru ada alif maju begini. Tama ko koro lapalengnge muitai alemu lettu salama, nappa mugetter rewa. Itai alemu lettu. Pajokkai ruh idafimu lettu koro. Itai alemu lettu salama, nappa mugetter rewa, nappa mupatteru. Haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyul azim. Maka de ko mappasawa ko, gettengi nappasamu tama. Iya ko ko dara'e lalo, passui nappasamu. Iya ko engka leppa tappangala nappa engka mopai monrinna, aja mujokka, abala iya tu. Iyanatu naseng lettu memang ko nappa jokka. Iyo pui dia sange lettu memang nappa jokka le SMS ka boka ko bolamu, meka lao bolamu. OTW, selesai. Itu. Kan itu. Lafaz itu, Pak, luar biasa. Jadi, iya tu ko gamai makomi tu, di Bugis itu, Pak, ilmunya luar biasa. Tomatoatta itu, tomatoa di tarekat Bugis itu luar biasa. Saya pernah mempelajari beberapa itu poin-poin itu, weh, berat itu. Tapi memang karena supaya de nakkeda, ah, aja napahangi sederhana tau e. Jenne telluka, kega asa jenne telluka, itu hakikinna. Mallahirengngi bissai limae nasaba wae, hakikinna jagaiwi limammu aja napoji male anu masalah. Mallahirengngi makkalimomoki aja naleppakengngi lilla anu masalah. Mallahirengngi majjulu mataki, jagaiwi pakkitammu aja nite anu caccai Puang Allah Ta'ala. Limae makkotong. Iyanatu ampai makkeda pattarekae, iyako purai mupake jenne'mu mabbelle, aja mupake massempajang. Macarepani iyatu. Kan begitu. Sederhana ladde, Pak. Apa iya tu kan ngepaccingnge, Pak. An-nadhafah, at-tuhuru, at-tazkiyah, az-zakah. Iyako an-nadhafah, iyanatu pacci carepa, nitae mata. Iyako at-tuhuru, pacci hakiki. Iyako at-tazkiyah, paccing ati. Iyako az-zakah, pacci waramparang. Jadi iyako mapaccingi iya, Pak, insyaallah. Assempajanni. Makkeda gurutta, assempajanno. Nih, kega sepaccing. Pakeangnge, engka hadde'na, makkeda Nabitta, ko engka tau melli pakeang. Na iyaro pakeangnge nallie 10 dirham nalliangngi. Asera dirham dihallala, ciddi dirham diharam. Iyako napake massempajang, de nitarima sempajanna. De nakkeda de nassa, makkeda de nitarima. Ini hadis Bukhari. Iyanatu ampai wajujue melo ipake massempajang, tapitte-pitte aja na sembarang. Iyako pabbere cale ai, pabbirini jolo. Dipaccale ai, apa, asalakan jolo, ayo, Pak. Apa ke jolo massempajang bela. Itu, ya. Istilahnya ya mina bagi ko melo imancaji cale. Iya. Tapi iyako menre ni nappa mabbage de namarigaga karena itu hadiah. Tapi iyako yolona depa nirulle pallaiseng. Kada pabbere gaje e, passogo. Tapi de to tu nanya namadosa te ko isogo, massogo, Pak. Saya tidak dapat hadisnya itu bahwa orang yang disogok dan menyogok itu berdosa, ndak ada. Degaga. Makkedami hadis ar-rasi wal murtasi finnar, tau isogo siba tau massogo pada-pada tama ranaka. De namadosa. Pada-pada mi tama ranaka. Itu sebenarnya. Apa iya ko madosa wedding mopa toba? Kan begitu. Kalau berdosa itu kan masih bisa taubat. Jadi memang kenapa? Allah benci memang itu. Masa makkeda waleko pappedalle nappa gara-gara iya kemudian kau meninggalkan hati nuranimu. Itu kan pada ku idi, idi panre danae, kanureta tala, idi panre, idi patami rumah sakit ko malasai, takibuarengi bola, idi topa pabbaini, asso-asso topa tale balanca, idi topa jagaiwi na de na malasa maga. Sisenna engka bali bolana malengi dili massebbu lari lokko iro, pasti macaiki, lawenjo na, na, na. Itu begitu. Sama dengan Allah, dia kasih nikmat kita, dia kasih segalanya. Sekalinya engka tasogoki meninggalkan itu, itu yang jadi masalah. Makanya Allah murka itu. De nakkeda madosa ko makkeda tama ko ranaka. Kan begitu. Sederhana, Pak, itu kehidupan. Makanya tapi engka tau tu palabai. Tapi ndak usah saya bahas itu. Makanya tasawuf begitu, Pak. Makanya ulama itu terbagi. Ada ulama fikih, ada ulama tafsir, ada ulama hadis, ada ulama usul, ada ulama tasawuf, ada ulama hikmah. Itu beda. Iya ko pattafsir itu mengkaji teks-teks. Iya ko pattasawufu itu akhlak, adab. Woi, marejji, Pak. Iya tu pattasawufu e, aja muanre narekko de muwajai. Leppako ko warungnge, waja jo nappa muanre. Apa iya ko manre ko nappa muwaja, de to tu ga bedana muala bua pona tauwe purapi muanre nappa loko millauwi. Iya idi massopi kasiaga, Mas. Itu beratnya tasawuf. Makanya saya bilang, saya tuh harus bertahan di level tertentu. Masussai tokki ya. Ya begitu. Iya. Berat itu, Pak Bu. Makanya kadang-kadang ulama sufi itu paling berat, malas keluar. Karena itu, saya punya mursyid itu di Aceh, di Bireuen, itu sandala'na, iya ko nadapi palla'na masigi, nalegga. Nappa majjalekka tama ko pakaranganna, masih pakarangan masjid, kemudian dia pakai sandal lagi. Jadi nadapi seddena babangnge nappa nalegga. Jadi matu ko memang sumakotoro, yang dapi palla'na masigi, pagarnya masjid, dia simpan lagi sandalnya, ada sandalnya di luar. Biasa tanai, Pak Kiai. Maji nakata tole sandala, tanah pada-pada mo sandala tu. Aga naseng, mitauka anak pattekkai sandala, ubawai lao bolaku, tama ko pakaranganna masigi. Ka magai, nasaiya tanana masigi e, tana timbuna nassumbangeng tauwe. Mitauka ko maddekke ko pala'na sandalaku, lao bawai lao bolaku, de ulle pertanggungjawabkan ko olona Puang Allah Ta'ala. Itu kehati-hatian beliau. Iya ko idi pangatakna masigi bawa lao bola. Itu. Iya. Itu ulama karena hati-hati, Pak. Hati-hati sekali itu. Jadi dena metona sembarang. Kongka gaga nanre, na terus gurutta makkeda, "Halala e. Anre ni, Mbok." Ya de wanre, Pak, de pana barakka. Wih. Ternyata ko mappalenna wae pellai tauwe, iya ko makkedai tinungi nappai mabbarakka. Bismillah, barakka ni, iya ko napalenna bami halala mi itu. Tapi iya ko nasarakkangi nappai mabbarakka. Jadi itu ninung ko de nisarakka. Itu kalau ulama tasawuf, yo pui di bahasa nata, iyana ro meta cori. Iya ko mappali wae pellai, te ko botting na de persilakan madakkai. Kadang-kadang itu masalah. Ini juga tasawuf bikin susah ini. Iya, adab-adab seperti itu berat. Merejing. Jadi memang, iya pura pake mabballe jenne, mau pake massempajang, begitu. Melo i matinro, kongkai gurunna koro ikuburukang, dia tidak mau, dena melo pallempulo ke rajena. Itu adab. Saya punya ulama kemarin itu ketika ketemu, iya ro bolae, dia pernah gurunya tidur di situ. Dena melo matinro koro. Dena melo matinro. Tama manenni di matinro koro, lebih lagi masuk alena lo koro, kada, saya tidak bisa masuk karena di situ guruku pernah tidur. Itu adabnya itu luar biasa. Itu, iyo pui di engkani gurutta, alo, lalo kajolo. Ini jadi masalah, makanya berkah ilmu itu hilang. Kurang 10 menit sijangi, jolo-jolo. Saya kembali. Makanya, tapi sholat ini juga bermacam-macam, Pak. Maddupa-dupa tuh. Engka sempajang untuk pattamba teppe. Ko malemma-lemmai teppe'e, lakukan sholat sunat mutlak untuk supaya iman itu agak kuat. Itu mutlak e, de to gaga batasanna makkeda sianrakang. Dua rakaat satu salam, dua rakaat satu salam. Itu namanya sholat sunat mutlak. Sholat sunat mendekatkan diri kepada Allah. I gurutta Senur itu mappammula tette 11 noto massempajang, iya pa napaja ko subuh. Itu setiap malam. Tapi itulah ulama yang saya dapat, dia tidak pernah membunuh nyamuk. Iya ko natoi namo itu nawerrumi. Kono. Yo pui di hais namo iya ro tannia ro matto ale unu to. Pokoknya, iya. Jadi memang tinggi kasih sayangnya. Beda memang. Makanya itu yang beliau ajarkan itu. Nah, iya ko takko mancaji makko, aja lalo mulai pintunna makmungnge. Supaya engkau diberi kedudukan khusus. Iyatu imangnge de nawedding sitongenna nolai pintu e, Pak. Dia harus lewat samping itu masuk ke pintunya. Kayak ini lewat sini, masuk sholat sunat di sana. Aja nako masigi, makkeda tu imangnge nak de tu ga sempajang sunna nako masigi kecuali na mabbere jamakengnge. Ko manami tu bolana massempajang sunna ko imang. Kega bolana imangnge, tania bola nonroi ya, tapi ini. Itu rumahnya Rasulullah. Jadi pura pikkama te mutama, pura doa bersama, kembali sholat sunat. Iya ko mulle mui nak pannennungangi 3 taung, de mumate ko de musiruntu Nabitta. Itu pesan beliau. Nappa ni kongkai mana de to nolai pintu loppo itu de natassakka bacana. De nulle makmunna monri aseki. Apa iya tu imangnge pada matipa pembatase. Iya ko sisebbui wa ballonge, naserami ratuna pembatase, na tu itu sisebbui wa pedde iya tu yolo. Seppai, makko matiti imangnge, na tappa ngala bacana, engka tu kala i monri. Itu sebenarnya. Kanya makkeda gurutta, iya ko de to molai pintunna nak makmungnge, insyaallah de natasakka baca. Itu imang. Kemudian yang kedua, iko imangnge na koko onrongmu millau doang. Aja to mabbicara ko onrongmu mancaji imang. Itu mihrab. Mihrab itu bukan sembarang. Ini di belakang ini, ini bukan sembarang, Pak. Satu-satunya tempat di masjid itu bukan masjid, tapi mihrab namanya. Itulah tempat tembus ke aras. Makanya itu ampai namo nasarahkan imangnge lao monri millau doang aja. Biarkan dia berdoa karena tempatnya yang tembus ke aras. Maderri tia, Pak, ko loka massempajang tappa kede mang. Tabe barakka, aga barakka, iko na. Nonrommu tembus idi, dena kui monre. Makanya imam saja berdoa. Kemudian doa 40 hari berturut-turut itu, Pak, sebenarnya mudah untuk diijabah. Sehingga ada kaidah itu. Ijabu doa arba'ina yauman mania. Ya komiku itarima paddoangemmu 40 essona aja murubai. Nabi Musa saja berdoa 30 hari disuruh tambah 10 hari. Itu. Makanya 40, sama dengan 40 orang. Makanya Imam Tasyafi itu mengatakan sholat Jumat nanti sah kalau jamaah mukimnya 40. Sholat jenazah Nabi minta 40 jamaah. Karena 40 orang umatna Nabi itu engka wali cidio itu. Yang dia tidak tahu bahwa dirinya adalah waliullah. Makanya sholat jenazah cukupkan 40. Sholat Jumat nanti 40 jamaah baru bisa. Itu Syafi'i. Itu hitungan-hitungan itu, Pak. Itu. Di maki itu. Makanya imangnge idi millau doang. Dan jangan ganti-ganti imam lah. Idi imangnge, kalau millau doang 40 hari jamaahnya ikut, insya Allah. Yang begitu. Mega tu tau maprotes, nasa, manya nangka doa bersama. Na pada lai yillauwe, cidi paggalu, cidi pabbalu esa. Paggalungnge millau bosi, pabbalu esa millau serra, napa de terale sana ko bosi. Kan begitu. Nah, engka yasa doa umum, engka doa khusus. Nanti sholat sunnah baru minta doa khusus. Kalau sholat fardu, minta doa umum. Keselamatan, kesehatan. Itu minta itu. Nasaba nillau maneng taiya tu. Itu yang dipakai imam. Nanti kalau sendiri, ya, itu. Jadi, kuncinya gurutta, aja lalo nak bicara lino imangnge okko onronna mancaji imang. Ya ko engka tau mewai ada, suruh bergeser baru bicara. Ya ko de to nonroi mabbicara lino onronna 3 taung, tembus ko engka nillau. Itu. Kemudian yang ketiga, idi imangnge aja tasalai masigi dua wettu. Subuh sibawa isya. Narekko de tabbaca Fatihah kasera, kiringangi nabitta, kiringangi sininna nabi sibawa suroe, kiringangi sininna malaikae, nappa mukiringang sininna selleng aroane, selleng makkunraie, mukmin dan mukminat, al ahya'i minhum wal amwat, nappa takiringang sininna wali engka ku langi sibawa ko tana sibawa ko wae. Khususkan empat wali, Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, Syekh Ahmad Al-Badawi. Nappa takiringang Fatihah guru koratta. Siapa yang mengajarkan Al-Quran? Kirimkan itu. Kemudian kirimkan Fatihah kepada orang tua kita. Kemudian kirimkan Fatihah kepada seluruh jin muslim dan ruh yang ada di Lauhul Mahfuz. Nappa takiringang Fatihah ise'na kampongnge, nappaki millau doang. Tapassalamakanga Puang, aja tale ise'na kampokku ko de tapasabbika. Nappaki madde. Iya ko engka anak kampong na melo mate nisseng iya tu. Pa engka mallaporo ko wenni makkeda mappermisi ka iya. Itulah yang dipakai imam dulu nissengi makkeda melo i mate yanu. Tapi 100 i maddale ko engka ciddi. Itu berat itu. Berat itu, Pak. Tapi ko engka mulle jalankan itu luar biasa. Itulah tasawuf dalam imam. Mereka kata niga imanna imang ya aja na turusu iya. Biasa wagurui, Pak, 20 pa pakkutana lokko imang iya ku iyaro melo ibahas de gaga melo maju ku yolo. Onro to, iya tu ya ampai do memang mancaji imang. Cuma kemarin, tadi malam, kemarin malam itu saya dipaksa mancaji imang. Nasaba dua mi tellu masibah. De'pa natama ero te. Ciddi bang langsung kama. Nappa ero ciddi dakko cocok ni kamu mancaji imang, ternyata tau bebe. Ada dodo dakko mate. Maka mate tau bebe. Pas saya didorong mancaji imang, maka manrasa ka. Ini sebenarnya. Iya. Jadi memang itu, makanya berat itu menjadi imam, paling berat. Paling berat itu. Jadi, tapi ya di imangnge memang silakan jalankan itu. Karena engka tu barakka'na imangnge. Tapi ya tu kokki masigi, Pak, yang paling banyak jaminannya itu muazzin. Makanya alena kakanda tadi itu, dia azan, itu muazzin dijamin itu. Man azana khamsa salawatin summa mata fadakhalal jannah. Nabitta makkeda, nigi-nigi tau bang lima wettu, namate ya tu wennie, isa surugai. Man azana khamsa sanah, summa mata faqad wajaba alaikumul jannah, kata Nabi. Nigi-nigi tau bang 5 taung, degaga tolai, 5 taung bang, wajib ittama suruga nasa Nabitta. Coba. Itu muazzin. Makanya kene engka jama-jamang okko masigi melo ipile, lebih ri mancaji pabbang ini mancaji imangnge. Iya, saya pernah tanya gurutta Pak Prof Quraish Shihab, "Pak Prof, magi imangnge na, magi je muassingnge na mega jaminan na paimangnge maka dodong?" Sikoppa tau mancaji mate nappa engka bolana ko suruga, magi je pabbangnge na magampang ladde. Aga na guru, nasa gurutta Pak Prof Quraish Shihab, "Iya se memang itu na pabbangnge, na iya imangnge. Apa de tu gaga pabbang terlambat, engka ga pabbang pura pi batta nengka." Itu dia. Itu naseng imangnge maderri mai pi kama ta nengka tama. Coba itu. Iya, yang kedua, suku-suku tu sempajang sunana pabbangnge. Yang ketiga, alena mangolli, iya tu imangnge napimpimi tau engkae. Coba. Jadi, iya se memang tu itu nak iya tu. Coba. Jadi saya tu ka, oh, makkoto ga jero. Jadi kene ka jama-jama wedding pitte ko masigi pala birabi mancaji pabbangnge ne mancaji imangnge. Itu salah-salangi de to nacairiki tau e, makkeda, "Iyalah salah jolo." Itu. Kadang-kadang begitu. Dan inilah pekerjaan sebenarnya ada jaminannya, Pak. Itu muazin itu paling panjang lehernya kelak di hari kemudian. Dan ada rumahnya itu paling tinggi di surga. Nah, makanya ibu-ibu sekalian, bapak-bapak, itu yang kita pakai. Sederhana sekali. Makanya carilah jalan masuk surga yang mudah. Pada engka maneng motu laleng, Pak, berbakti kepada kedua orang tua itu ada jalur masuk surga. Passidekka tepannennungeng jalur masuk surga. Cuma ko kami tau tuli massumbang na de nassempajang, tette engka bolana ko suruga, Pak. Karena Nabitta makkeda, "Man bana masjidan fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino, tette ibangungang istana ko lalenna suruga. Jadi nengka tau magala massumbang ko masigi, namo de nassempajang, tette engka bolana ko suruga. Demi natama. Makkomiro. Makkedami Nabitta, ya ibangungangi bola, de nakkeda ipatamai. Itu kan begitu. Iya tu ampai nasuroki massempajang massidekka supaya tamaki nengka bola. Nah, tapi meki ga tama suruga masagena lalengnge to la tama. De tanteri, maka Nabitta mego tama suruga. Pada ko loko mappasa na de naso pasa. Bisa kilo pasa de na pasa, namo meloki lari jaji to. Kenro-kenro pintunna pasa meto la tama de tatappa ngala. Tidak antri masuk surga kata Nabi. Maka de sahabat, iya nati sappa, maka Nabitta tellumo. Nomoro siddi, oto ko makkasiwiang ri wettu mamma namana tinrona tauwe. Itu sholat tahajud. Yang kedua, wala i deceng tau mappejae lokko riko. Iya ko engka tau masekke, abessako. Nasaba iya ko mabessa i tau mabessa to, mappasiwala decemmu. Tapi iya ko masekke i tau mabessa, makkibuako deceng tu. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinrengnge aja mupodangngi. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Insya Allah tamaki suruga de tanteri. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.